Sabona sona. Ah, uright nja. Ah, ngiright njani? Ithini impilo? Hayi, mbijana. Sawona. Yebo, kunjani sisinyana? Uthini mntana? Ah, siyancenga. Uhamba lo mama. Angihamba nomama la. Yi? Angihamba la. Khathi umntwana lokho elingamthola. Fithi umntwana lo ulethambe elihle lo. Inkomani sizathatha giant, giant mangihamba. Bambiza giant. Eh, bambiza giant. Ah, umntwana wahlupha ah. Mina sengicabanga ukuthi babiza mina Abantu phela njengoba waphosa wathathwa nguheadmaster. Headmaster uthuma. Hayikhona uchuma lo ngapha wengqwala. Oh, baby. Ubhebhe ya. Ah, ah, ah. Waphosa wathathwa ngubhebhe. Ah, Ethe inkomo yakhipha cash. cash cash. Hayi, umntwana wani udunyelwa likhanda. Ah, Angiyavuma. umfide. Ngoba abantwana ungabhayisa ukumfida anti. Uyakwanisa uthathwa ngabanye abantu bamenze into. Uzambona umntwana asekhethile sengenye. Hayi wena. Ngiyakutshela abantu bayafida phandle. Hayi bafika phandle. Fida umfazi, uyazi umfazi into eqathe ngomfazi. Methi nxa uhamba lomfazi wakho jaha, abantu bathi yeshi. Umfazi atshiywa nje emagrosani basale bengamkhombisi. Umfazi uyakhonjiswa. Ukukhonjiswa kuyakutshengisa ama-benefits ukuthi ufidile. Ukuthi hayi indoda iyafika. Ye, umfazi muhle. Uba kwempuphu. Ye. Nxa uphuma uzothola enye indoda inyenyeza ukuthi kade mbani lo. Kuze kuthiwa ngubaba lo kade sekhuluma into ezingazwakali. Uyabe senjani? Sefidile. Uyabe sesemehlweni abantu. Yikho kuthiwa ufaka umfazi wakho ku-spotlight. Fida umfazi. Manje ngafaka ku-spotlight Hamba la phela sokuyathiwa nyakurobha phela uyikhenga lokho okuncane. Hayi uyakwazi mntana. Akuthembi. Sakubona Ntombi. Uhambe kahle. Yadwa sengikutshelele eceleni. Hayi hayi, ngizwile. Ah.